Hao ande ko mangai ko no mama kwa dewa. No mama azia kana mvumilivu lambi. Ile ko ndo mezio muno. Leo bandi ani sita. Nondo chama cha kwa kwa ni Yesu. Ni ba miaka miongo itatu ningine lakini ando malaila wapi. Okay. Ambo. Halo. Halo, Fortune. Yani ulai ni wapi wacha ngundi. Azu na mako ngumi na nondo dia ndongala mako ba uma kona ndego ngundi mwe ba. Era anzamo. Yani ndombezi. Awenda ndo mako ngumi. Ndombezi. Anaguni rawai lo kona ngundi. You opportunity le. You tu mwe kali. You nina chari. Nina chari chalon chini awadi wa kwa wira ngainde dia. Aye, de wira awadi. Ono kote awadi unai nikiwe de ona nisani wani unenga topi kiwa. Album ya wira ngainde dia. Ngai. I mean, dende tei. Nyo dia na konda ko lile. Lagi ni lonji ba ilu. Iwe. Oh, una lonji andine oka. Na yu na ndo ne mbitai. Ne yu lonji agui na mulolongo. Na nye wa mbudia wa mo mbita chade ni chagu. Olega ni ukola. Yuki chagwa nuka. Nda chade ni cha mundo tezi. Ayu, ngakwe ngundi lang wena ngayo kune. Iki ro muda rani. Na muda rama ke wa munu. Uru ni ta wenda ki andaration. Numelo jade ni cha kwa ndo maka kwa na wisi wenguma. O go sunge ba nenge o dio kondo dio ka. Wai dia ngundi ayo ba. Do ka. Na juti cho cái lại ra cái mena. Juti cho cái ra cái mena. No qua đây này. Ukando meambeza. La nenge wa yungo na wambe kazezi. Wendo ndo meazia na wambe ndo meandeposit yo. Sawa ete. Baba wali kama utuma mbeza we tuma. Ndazume utuma no zia nengate zia chade. Sawa opportunity. Unfortunately, fortune mwekali. Mweke ya misfortune.